Мусустар магнеги күнігер бігі канал бұд сас кәлі ен саңа бірайығы сағалдыр. Бүкін бұ хафирге сәргі қапсетілер арас қаваннақ конкурстар ұтым сетім салғандықтыра. Етігер бұ хафирге саға сірен 2 күстіақ добатшыта бастыңы бұхарсар күріқті хейді болуға. Дубат киян хону тугар өйсі дилдир толкуи табулар очараттақ жарык. Гаврил Колесов мастерствадын үллестер сювелир амалыр. Аңдайду сеттеті күллях кайылаға улахан жану 6-4 қарақтақ дубакка ұтымнақты гэлчиер. Ол бігігар күрақты елерге біленденер. Мусустар ақсыз күніттен Россия командынай болыр. Муса қайриттен команда тұруқтақ. Антын бұлана ол командына кеніттен Кубок Россия болуқтақ сразу. Жаол иннене атырбы дуабачын өсі бір белі көн күреске күттіға. Бұсырыға кене сақасырын әме бір тарбақа баттыр дуабачыта Николай Срочковы күтті көн көрсіуға. Уратыда ден бұдың ағынақ керсі мусустар бастығы күнігер сақа телевидентін ханалығар сас кәлдеден саңа бірайек бұғы бір едігер ұтылыға. Бұ мач бұлағына түрген дуабаққа болуға білец олады. Икки минута, онна икки күнде бир хамга билдир. Оно опсай алта партия ойнап таппыт. Күстяк дообатчыттар бу икистөгүлүн утарыта кирсилери болар. Үсүллагта Санкт-Петербурга андыдутагы чемпионатка эрби битни эрисен бастырыйын күрөктөспиттере. Онна кыйы өргөйө Николай Стручковка тоскойбута. Билиген Николай Москва коракка бар. Сага телевидениянын бүгү бир итигер болар күрөктөйүгө кени ок курдук оңостосулжар. Я принимаю вызов Гаврила Колесова. Приглашаю всех стать свидетелями нашего матча-реванша на главном телеканале Якутии. Мусустар бастығы күнігер бұ эфирге болар күріқтегіне үйінер көлөйіне фондата өй өті. Кыйлаққа сүрін біріс сүйістігінші тұттарылыға. Еккес күнігер өрбіл күнігер бігеге бұ ғрасмейсетірі күтті мастер-кластер еқпіт. Ол құрдық жүкісі көрекка бағалақ жоны ұңғырамыд бұ ғрасмейсетірі күтті бұтыр көрсіндірір қазбейдегі Онын доба тоңютын өсі бір үрдік кәрдіске тағарар сұты керсіне республика жана көк экраннан кәтен көріқтірем. Жа доба доскатығар кем әргөй дүйірін мұсыстар бастығы күнігер болар саас кәлі сәргәк беріге бірек біт. Екатерина Мосова, Владимир Павлов, Сақадыр Юнеті, Чекускай.